polasi bonne le bontate ke a leboa ke leboa monyaka o no le mphang ona le bohle ba tlhophiseditseng Blomas le tseno re ka lebaka la lona ke kala o tla Blomas bophelong ba ka kaofela le a bona hore le fetola bophelo ba se ke phelela lona lwa bana ke nna no se tsamaya Blomas ka nnete ke a leboa bimbaka ka Blomas ena e le mmemetseng ho yona ke a bona le bangata haholo mme ke thabela taba eno bokgutshwanyane fela ba ditaba le a tseba hore re serena le lekgotla la rona le letjha le bitswang Basotho Development Fund ka polasing batho ba bangata pele re qeta ngodiso ya lekgotla lena la rona ba ne ba ingamangama ka ditaba tseo e seng tsa bona ba bang ba re na 500 ya o kwala palo e hlokwang ke IEC ba re lesea le tlo shwa le pele le hlaha dintho tse ngata jwalo ka ha e ka ho ngodisa party ya dipolotiki ke ntho e thata le a tseba ho ngodisa party ya dipolotiki ha se ntho e thata ho ha empa ntho e thata ku wina dikgetho ka party ya dipolotiki e leng yona ntho eo re lokelang ho shebana le yona e re batla ho shebana le ho hlola dikgetho ka 2028 re kgawane le tsena tsa bo re na re se re ketile ho ngodisa party na ho etsahalang hobane tseno ke dintho tsa masawana tse senang thuso re lokelang hore re shebane le ho hlola dikgetho tsa 2028 mme keletso ya ka hape bempa ke ho re kgawaneng le batho ba diparty tse ding tsa dipolotiki re shebaneng le rona ke a ithuta marangrang mona ona ntho tse ngata tse bueang kajeno le ho sasa tsa batho ba frustrated ka sekgowa kapa ba ferekaneng ka Sesotho ba ferekantsweng haholo kore ebe ha ba matleng a puso mme batho bano ba tla dula ba ntse ba re ferekanyana kwena kaofela ntho eo re lokelang ho e sebetsa mapolasi a matle ko shebana le rona hore na re haha party ya rona jwang ntlha ya bohlokwa e kgolo ha ke batle ho bona ditho tsa rona di rwakana di-Facebook ka polasing ke buile le batho ba media ka makgetlo a mangata ka re nna le a lekala bona batho ba ntse ba ngwaka di-Facebook mono ba ngwaka fela ha ba no fetola seo ke leng sona e leng hore ha o hlokahale hore lo ba ngwaka ha ba ngwakile le itholele fela le shebane le ho haha party kapa lekgotla la rona ke mengwe kerekeng ka mona ka St Monica's ke tswa teng ka je ka motebelo wa beke e tlang beng baka ke boetse ke mengwe hape ka mo wona motebelo o no ke mengwe kerekeng ya Lexa Hamakwai beke e ngwe hona le kereke e nnema jwale batho ba bang ba ga motho eno a se motho a dipolotiki ke mo bishop jwale ke re beng baka dintho tseo ha di na taba ha re se be ga nna ga arabanang le dintho tsa masawana re shebaneng le ho haha party ya rona nna ke motho ya hlomphang Modimo haholo beng baka ha ke kerekeng fela hobane batho ba ya kerekeng ka mokgatlo kapa ba batla hore ho sasa dikereke di tle di ba kenehele ka nako tsa dikgetho ke ya kerekeng hobane ke tshaba Modimo
e leng hore ha ke kerekeng ke ela fashion ba politiki ba yang kerekeng ba ela fashion le tla ba bona ba tla kala ho ya ka 2027 ba shebile dikgetho tsa 2028 nna ha ke jwalo e le hore ka ha ke jwalo ke batla hore batho bao ke ba etelletseng pele ba bona halele ka boitshwaro hore ba etelletswe pele ke moetapele ya nang le boitshwaro dipolelo tse tswang melomong ya lona e lokela e be dipolelo tse jereng bophelo e se tse jereng ho sitisa kapa ho bolaya kapa ho tlontlolla batho ba bang ka dinako tsohle beng ba ka ke re motho e mong le e mong lefatsheng mona o entswe ka setshwantsho sa Modimo ha hona motho ya betere ho feta motho e mong ke etsetse batho mohlala bao ke eng ke dile fatshe le bona ke re ha hona motho ya nang le mahlo ka pele le ka morao le mahlakore mahlo a rona kaofela a mabedi ke o bontsha hore re entswe ka ho tshwana ha hona boemo bo o ka nahanang hore o betere ho feta ngwana e mong wa Modimo ha hona boemo bo o ka hobosang sebupua se seng sa Modimo ke ka hona ke reng melomong ya rona ha o ske hwa tswa dipuo tse hlohlontshang ditsebe batho bana ba ntseng ba entse letsholo di-Facebook mona ba rwa kana ka mahlapa a tala ka dinako tsohle ba tlohelleng ba tla kotula seo ba se jetseng ka polasing jwale ke re hape beng ba ke a ithuta hore le mabatowe mona le dibakeng tsena tsa rona ka ho fapana ka hara lona ho ba le dikgohlano ka dinako tse ding tsa tshebetso e mong hore nna ke buile le ntate moetapele nna ke kgona ho letsetsa ntate moetapele wena se ka etsa tjena wena se ka etsa tjena beng ba ka ke etsa thapedi kaofela ha rona re ditho tsa polasi ha hona setho se betere ho feta se seng ha hona motho eo ke mo ratang ho feta e mong ke le rata ka ho tshwana le haeba motho e mong a ka o bontsha hore ne ke bua le yena maobane e mong a re ke buile le yena hoseng tseba hore le wena ha o ka ba le nomoro ya ka o ntsona le tokelo ya ho ntitsetse o bue le nna e le hore ho skebe ho ba le motho ya nahanang hore yena o morao ho moetapele ho na le ya pele ho moetapele ka ho fela ha lona le a tshwana mme haeba re sebeletsa party kapa lekgotla le le leng re lokelang hore re tshwaraneng ka matsoho molemong wa hore ho hlola mmoho ka polasing hore ntho ena e tshwana hantle beng ba ka le motho ha le majarete ha o le majarete e ba o batla ho hlahisa sehlahiswa sa mofuta ofeng kapa ofeng ho tla ba le a tshwarang kgarafu ho be le a tlosang lehola ho be le a tlang ka peo ho be le a tlang ka metsi a tlo nwesetsang tse jetsweng ho be le a tlang ka tjhefo ya e bolayang lehola ntho eo re e sebeletsang kaofela ha rona kore sehlahiswa seno qetellong re tlo tla re phediswa ke sona kaofela ha rona ha o ne a tla re tloa mona ka kgarafu ena ya hao nna ke tla ka kgarafu ya ka e betere re lokelang hore re thusaneng mapolasi a yeso re tlohelleng dikgohlano hobane di tla re sitisa hore ro hlolang mmoho ke rata hore letsatsing la kajeno ha ke le siye ka mantswe a reng motho e mong le e mong lefatsheng o kotula seo a se jetseng ke nako ya ho jala ena re batla ho kotula ka February ka 2028 motho e mong le mong o lokela hore moo a le mong a shebe na ntho eo a e etsang o hodisa polasi kapa o a e hilitsa na
mme ha eba ha o e hodisi o lokela hore o shebe habedi o itekole. Taba ya ka beng baka ke hore naha ena ya Lesotho e re futhumalle bohle. Naha ena ya Lesotho re una molemo ka ho tshwana re le setjhaba sa Basotho. Re fedise tlhokahalo ya mesebetsi ka hara naha ena ya Lesotho, mme re tla e fedisa fela ha rona re ka ra kopana ya ba re sebeletsa ho hlola dikgetho tsa 2028. Re boetse hape re lokela hore naha ena re sebetse ka thata ho yona, hore mohla rona re leng siyo ba tlang ho tla meloko ya ho e tlang ka morao ho rona e fumane naha ena e le boemong bo re ka thabelang hore bana ba rona ba phele ka hara boemo bono. Ke jwetse batho ka dinako tsohle ke re naha e tshwana le lelapa. Ha o le mme kapa ntate ka lapeng, o sebetsa o ntso shebile hore na mohla o leng siyo bana ba hao ba tla phela jwang. Ha o le mme kapa ntate e ba o ithebile wena fela hore ho sasa ha o le siyo ha o tsotelle na bana ba hao le bana ba bona le bana ba bona na ba tlo phela jwang. O tseba hore ha o monna kapa mosadi wa sebele, o lokela hore o sebetse hore meloko ya hao e tlang e kgone ho tla phela ha monate ka lebaka la metheo yo tla bo ba reretse yona. Mme ke re ka dinako tsohle le naha re lokela hore re nke e ka ke lelapa. Re lokela hore naha ena re be boemong bo setlokotsebe ha se le hole ka ntle ho naha ena ya Lesotho. Ha se kena le dibong la rona mono si phate kono ka hara ditsebe ka mona, a tsebe hore naha ya Lesotho ke naha e hlomphehang e lokelang hore motho e mong le mong a kenang ka hara yona a e hlomphe. Ke tla le etsetsa mohlala fela, tla le etsetsa mohlala. Mohlankana e mong wa Afrika Borwa mona ya tummeng o sa bolaya motho a le Botswana mono a Taung a ta Afrika Borwa. Ha jwale o lokela hore a tsamaye a kgutlele Afrika Borwa, a kgutlele Botswana a lo araba nyewe yane ya hae ya ho bolaya motho ka koloi hobane ana Taung. O na ngola hohle dipampiring mona o ele ha ke batho ho ya Botswana hobane ko bolaelwa teng. E leng hore re lokela ho kopitsa dintho tse ntle tseo dinaha tse ding di etsang. Ha hona motho hona jwale beng baka e reng ha ile naheng e tshwanang le ya Botswana ebe o tla etsa tlolo ya molao ka bohlaswa bofeng kapa bofeng hobane ba tsebana dikahlolo tsa naha eno di jwang. Ke etsa mohlala fela, motho e mong wa moruti mono Afrika Borwa Val o sa bolaya mosadi a mo kenya ka hara buti ya koloi ya hae a tla le yena Lesotho a lo tshwarwa mokgotlong ma ntho eno ile a tsebahala le a etseng. Jwale potso ke hore na ha ne ba melao ya rona e thata ho ditlodi tsa molao na motho na tla tloa Gauteng ka setopo a se kentse ka hara buti ya koloi a ba tlo tshela le diboho mo a tsebang hore mapolesa a teng e re le a sa kene ka setopo seno a tsamaya ba lo fihla mokgotlong ka sona. Ko bane o na tseba hore a naheng ya Lesotho o ka tlola molao le dikahlolo ha di thata. Jwale ke re beng baka re lokela hore re hlomphise batho ka naha ena ya rona. Ka polasing mme ke re dintho tse kang tseo beng baka ha se dintho tse hlokang tjhelete, ha di re hloke hore re etse letho kore fela melao ya rona e thatafale kgahlanong le ditlodi tsa molao. Mme ha melao ya rona e thatafetse kgahlanong le ditlodi tsa molao,
batho bane ba o ka nako tsohle ho thweng ke di-investor e tla re ha ba dutse ka ditjhelete tsa bona moo ba leng teng ba rake ko re ye Lesotho go tsetela teng hobane ha re le Lesotho dikgwebo tsa rona di sireletsehile ditlodi tsa molao di keke tsa tla ya ba di tlo utswetsa dikgwebong tsa rona le rona ha re tloa dikgwebong tsa rona mono ha ona batho ba tla re emela tseleng ba re amoe tjhelete kapa ba re amoe dikoloi kapa ba re bolaye le hore naha ya rona e tla ba naha e hohelang botsetedi bemba ditaba tsa ka di ka ba ngata haholo ke mpa ke thabile fela ha ke le bona ke batla e mong le mong ha le tjena a lo batla batho ba 10 ba joinang polasi le bana ba 10 ba batla ba 10 Hanza batla ba 10 naha ena ya Lesotho e tla nelwa ke mapolasi ohle mo e leng ya le boane he bimbaka se ke tla le bona mohla le lokisitseng seboka sa lebatowa sa mabutse mona seboka sa lebatowa ya le boa bimba